magkakaigwa po nin tinagba asin prosesyon kaibahan ang mga patron sa mga barangay. Sa masunod na Sabado, Hulyo 30, Bespera kan kafiestahan ni Ina, iniimbitaran po ang gapos na mag-offer nin mga prutas sa laog kan misa antisipada o an alas 5:30 nin hapon na misa. Ang mga prutas na sa indong idudolot sa misang iyan sa Hulyo 30, iyo po an satuyang idedekorar digdi sa satuyang altar. Mabalos po. Para sa parish day activities sa maabot na Domingo, pag alas 8 po, iyo po ang Pontifical Mass ni Archbishop Rolando J. Tria Tirona, OCD, DD. Gigibuhon man po ang pagbabago nin pagtipan na panginotan kan sa tuyang ginagalangan na Mayor Fer Simbulan. Asin ang gawi nin pagdusay, panginginotan man kan sa indong lingkod bilang PPC chairperson. Pag alas 4 po, iyo ang tinagbamas. Pag alas 5, iyo po ang tinagba procession around the poblasyon, kaibahan ang mga barangay patron saint. Sunod, ang satuya pong penitential procession, Marisyum, poon sa masunod na bulan, kada primerong Sabado kan bulan, pagkatapos po kan alas 5:30 nin hapon. So sa Agosto po, igwa na po giraray kita nin penitential procession. Para sa Peña Francia sa Nabua activities, ini po gigibuhon ta sa August 9. September 1, iyo po ang visit asin Mass of Divino Rostro asin Nuestra Señora di Katipanan sa mga barangays. Asin ang mga donantes po, pinasasalamatan, mga donantes para sa proyekto kan sa tuyang simbahan poon Hulyo 18 sagkod 23, 2022. Para po sa church roofing, hali po kilurul 5,000 pesos asin para sa tuyang proyekto sa simbahan, hali po ki Ivy Malazarte Samar 1,000 pesos. Ipaabot na lang po sa satuyang opisina kung igwa po kamong mga donation in cash or in kind na daipa na tauanin acknowledgement receipt o magkakanigong pagrekonoser. Salamat po. Ang satuya pong novenary mass sponsors ngunya na pagkaaga, iyo po ang mga minasunod: Mr. and Mrs. Francisco Olivares Jr. and family, Mrs. Orlinda Manzala and family, Mrs. Nemia Docot and family, Mrs. Elena Almazan and family, Mr. and Mrs. Salvador Ani and family, Mr. and Mrs. Danilo Niebres and family, Mr. and Mrs. Erwin Banyaria and family, Mr. and Mrs. Arthur Romualdo and family, Mayor Fer Simbulan and family, Fortuno family, Mercy and Owen Penetrante, Engineer and Mrs. Claro Fortuno and family, Mr. and Mrs. Elmer Rehastrado and family, Bicaldo Saraspi family, Mrs. Carmen Haber and family, Trinidad Broncano and family, Nelly Brina Caido and family, Mr. Angel Lobetania and family, Avelina Peñales and family, Mrs. Amparo Bailon and family, Domingo and Fe Palmes and family, Esther Oxiano and family, Villaflores de Asis family, Lazarte Remedio family, Oscar Bersabe and family, June Bersabe, Mrs. Bernardita Salvadora and family, Fordan Manugo family, Fabio and Emmy Villarreal and family, Mrs. Emma Aguado and family,
Mr. and Mrs. Victor Gastillo and family, as in Rosita Cabanting and family. Ang mga sponsors po na nag-a-attender niya na pagkaaga, iyo po ang mga minasunod: Committee on Youth, San Antonio Poblacion, Lourdes Young, Bagasakan, and Parish Youth Ministry, Children of Mary, Legion of Mary, as in St. Therese Association. Ang sa tuya pong Santa Misa niya na pagkaaga, idinodolot para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dolot kan mga minasunod: Mr. and Mrs. Jovito Bicaldo Jr. and family, Lynn Gastillo, Jamaica Tormes, Lydia Dorosan Escuro, Anthony Tablante, Jackie Lurul, Mr. and Mrs. Julian Tataro, Robbie Jane Salvadora, Mrs. Marlene Naparato and family, Ramon Eclarinal, Ivan Dave Eclarinal, Mark Anthony Pelonia and family, Jollibee LCC Nabwa, Nabwa Development Multipurpose Cooperative, Mr. and Mrs. Romulo A. Barameda and family. Para sa kaumawan ni San Juan, dolot ni Lynn Gastillo. Para sa gabos na Santos E. Santas, dolot ninda Mrs. Bernardita Salvadora and family, as in Mr. and Mrs. Salvador Lurin and family. Para sa mga kalag ni Amada E. Vicente, dolot kan Fornoles family, Antonio, dolot kan Marco family, Apolinar, dolot ni Sonia B. Lumbre, Baby Josefa, dolot ni Carla and Erickson Lanyada, Baby Angel E. Ignacio Jr., dolot ni Eden Reyes, Benjamin Jr. III E. Marilyn, dolot ni Benjamin Hernandez Jr. II. Para sa gabos na mga kalag, asin para sa kalag ni Dennis E. Purita, dolot kan Lazarte E. Remedio family, Dolores E. Arthur, dolot ni Nesitas Almasco, Elena, dolot ni Mayan Elegado, Epifania E. Virgilio, dolot ni Fe F. Beloro, Esmeralda, dolot ni Maisel and John Mar Cortero, Gladys, dolot ni Mar Ann Portugal Rivera, Hilary Jr. E. Felipa, dolot ni Lourdes Beloro and family, Ireneo E. Emilia, dolot ni Mr. and Mrs. Abundio Paha, Jaime, dolot ni Gina Lopez, Leoncio, dolot ni Mr. and Mrs. Eduardo Rule and family, Leonor E. Augusto, dolot ni Marian Walat, Levi E. Regino, dolot ni Amparo Bailon and family, Lilia, dolot kan Salvadora family, Lolita, dolot ni Lilian Rivera and family, Lucio A. Prospera, dolot kan Saraspi E. Gastillo and family, Lucio S. A. Prospera, dolot man kan Bicaldo, Saraspi and family, Maria Magdalena E. Dalmacio Sr., dolot ni Maribeth Cernal and family, Mary Angela E. Paz, dolot kan Hinova family, Mary Ann, dolot ni Annabel Vibar, Melvin, dolot ni Mrs. Norma J. Arroyo and family, gabos na mga kalag, dolot ni Mr. and Mrs. Salvador Lurin and family, May Ann Elegado, asin Diosdado Bascon, Pablito, dolot ni Gilbert Vereciano and family, Pastor E. Susana, dolot ni Poring del Rosario, Placida E. Jose, dolot ni Maisel and John Mar Cortero, Teresita, dolot ni Ronnie Pastoral and family, Victorio, dolot kan Urias family, Virginia E. Juan, dolot ni Annabel Vibat, Winifredo Sr. E. Fredis Sr., dolot ni Amparo Bailon and family, Nicolas Beda Jr., dolot ni Jose Priela Clan, Purisima, dolot ni Arnel Estanyol, Restituto Sr., dolot ni Judith Nueva and family, Restituto E. Fernando, dolot kan Elevado family, Ruperto E. Soledad, dolot ni Norberto and Sol Enzano, asin Saturnino Jr., dolot ni Diosdado Bascon.
Yaon na po kita ngunyan sa ika-17 Domingo sa ordinaryong panahon. Ang tema, ang tunay na pagpapamibi. Ang sinserong pagpapamibi, igwa kang tunay na espiritu nin pagpasalamat, pagtubod, pagsarig sa pagkamuot nin Diyos, asin paghinguha na makamtan ang kabanalan. Hagadon niya to sa satong pagpapamibi, bako lang ang kinakaipuhan niya tong material na bagay, kundi man ang para sa kaligtasan kan sa tuyang kalag. Orog niya tong ipamibi sa laog kan selebrasyon nin Eucharistia, ang grasya nin kabanalan. Ang sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, panginginautan ni Reverendo Padre Eutikio J. Infante. Matindog na po ang gabos sa pag-awit kan awit sa pagpuon. Tapos kasi magtiripon, banal na banwaan ni Diyos, magpawin kasi magpasalamat, magsamba kasi mag-ongong sa Diyos. Ang Diyos Ama nagpaglalang, ang Diyos aking nakatubos, ang Diyos Espiritu na parasuro sa kursa ng Diyos ni pagkabuo. Tapos kasi magtiripon, banal na banwaan ni Diyos, magpawin kasi magpasalamat, magsamba kasi mag-ongong sa Diyos. Sa ngalan ng Ama, Kana, kasin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya na Jesucristo magurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, Apa sa Indo kabos. Asin sa imong espiritu. Madugang, akon tan sa tuya makasalan, ang ani makaanigo kita magselebrar, kan mabanal na misteryo. Nagukumbisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo matugang, nagkasal ako nin makuri, sa isip, tataramon, agibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa kabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo matugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantan Diyos. Karakan kita nin Diyos na makakamahan, asin pakapatawada kan sa tong kasalan, darong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Amurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa laga katulinongan, sa mga taong marahay ang bukod. Inuo maumika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Uli ka na kulaong pangurawayan,
Kagurang na Diyos, Aden langit nun, Diyos Ama makakamhan. Kagurang na aking bukong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akit kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mo pagkimaheran. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ay kasalaan banal, ikasalaan kagurangan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amibig kita, O Diyos, para sorog kan mga nagkasarig sa imo. Kung mayo ka, mayong pusong mayong banal, padakula sa mo, ansay mo pagkaherak, nganing huli tay ka, an nagkasakop, ika ang nagpumunda. Ang mga karakayan namin nalipas, gamiton minggayo ko niyan. Nganing ang mga bagay nagadanay sa mo nang matungkusan. Uli kay Jesu Kristo, ang kagurang na niya mo sa imong aki. Kay pamong nabubuhay asin nakakade. Kasarok ang Espiritu Santo, Diyos sa kapos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, iyo ang manunungod kan determinasyon ni Abraham sa pagpamibig. Igwa siya ni dakulang pagtubod na sisimbagon siya kan Diyos. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Henesis. Ang kagurangnan nagsabi, ang sumbong laban sa Sodoma asin Gomora, makusog asinan sa indang kasalan makuri. Mahilig ako, hihilingon ko kung totoo ang mga giboninda susog sa sumbong. Asin kundai, maiisihan ko. Ang mga lalaki nagharali, asin nagpasiring sa Sodoma, mantang ang kagurangnan padagos sa kaibahan ni Abraham. Dangan si Abraham nagrani asin nagsabi sa Diyos, tutunawon mo ang banal kaibakan makasalan, kun may 50 banal sa banwa, tutunawon mo sinda, dai mo daw papatawadon huli sa 50 banal na yaon duman, iparayo man lugod na an mayong sala magadan, kaiba kan may sala, na an banal idamay sa maraot. Bako daw natakatanosan ang gigibuhon kan hukom nin bilog na kinaaban, ang kagurangnan nagsimbag. Kun sa Sodoma may makuha akong 50 banal na lalaki, sa kong papatawadon ang banwa, huli sa inda.
Si Abraham nagsabi, "Ako nangangahas na makiolay sa sakong kagurangnan. Ako naalpog asin abo. Kun kulang na 5 sa 50 banal, ano tutunawon mo ang banwa huli sa 5? Ang kagurangnan nagsimbag, daiko tutunawon. Kung ako makakuang 40, may 5 banal duman. Si Abraham nagsabi, kung 40 sanaan makua. Sinimbag, huli sa 40, daiko tutunawon. Si Abraham nagpadagos pagtaram, kagurangnan, dai ka maanggot ta ako nagtataram. Kun may 30, sinimbag, huli sa 30, daiko tutunawon. Si Abraham nagsabi, ako mataram giraray, kun igwasan ng 20, sinimbag, huli sa 20, daiko tutunawon. Dangan si Abraham nagsabi, dai ka maanggot kagurangnan, kun ako magtaram giraray, tibaad igwasan ng 10, sinimbag, huli sa 10, daiko tutunawon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, tinabangan mo ako. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, tinabangan mo ako. Salamat sa imo kagurangnan sa bilog nin puso. Nadangog mo ang mga tataramon nin sa mongoso. Sa tubang kan mga anghel, maomaw kami sa imo. Masamba kami sa tubang kan banal mong templo. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, tinabangan mo ako. Ang kagurangnan mabuot sa mga dukha, midbid niya ang tunay ng nangangaipo. Sa samong paglakaw sa tahaw nin kahorasaan, pasariga kami sa imo. Tanganing samuyang daugon ang kasalan. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, tinabangan mo ako. Salamat huli kan sa imong maimbod na pagkamuot, na labipas sa gabos na aram ni dapit sa imo. Kan aldaw na kami nag-apod, sinimbag mo, ang samuyang kalag pinakusog mo. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, tinabangan mo ako. Inuunat mo ang samong kamot, ilinigtas mo kami. Ang gabos gigibohon mo para sa mo, kagurangnan daing sagod ang sa imong pagkamuot. Hare kami pagpabayae. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, tinabangan mo ako. Ipinahayag ni San Pablo ang katotoohan na sa paagi kan mga gawe inin kaligtasan ni Kristo, napapasatuya man ang bagong buhay. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Kaiba ni Kristo, kamo ilinubong kan kamo binunyagan. Asin huli sa bunyag, binangon kamo kaiba niya sa bagsik kan sa indong pagtubod sa kapangyarihan nin Dios na nagpabangon sa iya sa mga gadan. Kamo mga gadan, huli ta kamo mga parakasala, asin dai pa kamo mga parakasala, asin dai pa kamo pinagsirkonsidar. Binuhay kamo liwat nin Dios kaiba ni Kristo. Pinatawad niya ang gabos niya tong mga kasalan, hinalian niya ninhalaga ang tugon, pinaraan utang na dapat niya tong bayaran. Hinali, dangan ipinako sa krus.
tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrokyaw kan Ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw, si Jesus nagpapamibi. Pagkatapos, saro sa mga disipulos naghagad. Kagurangnan, tukdoan mo kaming magpamibi. Arog kay Juan na nagtukdo sa iyang mga disipulos. Si Jesus nagsabi sa inda, "Kun kamo mamibi, ini ang sabihon nindo. Ama, sambahon ang ngaran mo. Papasamuya ang kahadaan mo. Itao mo samuya ang samong kakanon sa roaldaw. Patawada ang samong mga kasalan, siring kan pagpatawad niya mo sa mga nagkasala sa muya. Asin hare kami pabayai na madaog nin sugot." Asin nagsabi pa, halimbawa, saro sa saindo igwaning katuod na nag-abot, matangang banggi, asin nagsabi, "Katuod, pautanga ako nin tulong tinapay. Ang sakong katuod nag-abot, asin dai akong ipapakakan. Asin hali sa laog masimbag, day mo ako paglibukan. Ang pintuan sinarado na. Ang mga aki asin ako nasa higdaan na. Day ako makakabangon sa pagtao kaiyan sa imo. Sinabi ko sa indo, dawad dai nagbangon, huli na lamang sa saindang pagiging magkatuod. Alagad, nagtao na sana nakasindakol sa hinahagad, huli sa padagos na nagpirit. Sinasabi ko sa indo, maghagad kamo asin tatawan. Maghanap asin sa indong makukua. Magtuktok asin kamo bubuksan. Huli taan minahagad, minaako, an minahanap, nakakakua. An minatuktok, binubuksan. Si isay sa indo an ama na kun an aki maghagad din sira, an itatao bakong sira kundi halas. Asin kun maghagad ning sugok, an itatao uyang. Kun kamo na mga maraot, nagtataong mga marahay na bagay sa sindong mga aki, urugnaan sa indong ama sa langit, matao kan Espiritu Santo sa mga naghahagad kaiyan. An marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po kita gabos sa pagginanyog kan homilya. Kisay kita dapat magpamibi. Ano ang dapat niya tong ipamibi? Asin paano kita dapat magpamibi? Sa enot na parte kan sa tuyang ebanghelyo ngunya na Domingo, saro sa mga disipulo ni Jesus nagsabi, "Tukdoan mo kaming magpamibi." Asin si Jesus nagsabi,
Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. Kisay kita dapat magpamibi, yun ni ang enot na hapot ko. Sinabi ni Jesus, ama niya mo, bakong ama ko, usa kuyang ama, asin bako man na ama mo, o sa imong ama. Pinagsabi niya, pag sinabi niya tong ama ko o sa kuyang ama, ini ang tataramo na nagpapahiling na ako nag-aapod sa diri ko sa nang ama. Asin, panagsabi man kita ng ama mo o sa imong ama, ang tataramon na nagpapahiling na ika ang nag-aapod sa diri mo sa nang ama. An ama niya mo o sa tuyang ama, ang tataramo na nagpapahayag kan tingog kan gabos. Ang nag-aapod, ang pag-apod ko, ang pag-apod mo, kita nag-aapod sa tuyang ama sa langit. Pag kita nagpapamibi sa ama, ini personal. Alagad, communal in aspect. It is personal but communal in aspect. Personal ninhulita, ako ang nagtataram. Asin ang pagtaram ko sa ama, kaibahan ko ang mga tugang ko sa pagtubod. Kaibahan ko kamo, asin durungan kitang nagsasabi ning ama niya mo. Pero parehas ang pagsabita kan ama niya mo. May kanya-kanya kitang apod sa satuyang sadiring mga ama kung iisipon ta. Asin sa pag-apod ta sa inda, digdi niya to pinapahiling kung gaano kita karani sa inda. Minadepende na lang sa degrees kan pag-apod. Ang iba, pag daddy, laro baga class A ang pag-apod. Ang iba man, papa o tatay, laro pang class B. Asin, pagpaderes sana, lalo sa ring kunada, laro baga class C. Bibihira mo lang maisabi o mabanggit ang tunay na pangaran kan sa imong ama. Kung iisipon ta sa diritang buhay, laro minsan talang mabanggitan ang pangaran kan tunay niya tong ama. Ini, nagsasambit kita kan pangaran kan sa tuyang ama, ini kun igwa ning naghahapot kung ano ang pangaran niya. Pero kung ika mismo ang mag-apod sa iya, nung kamong maitataram ang tunay niyang pangaran, kundi ang maisasabi mo sa ngaran na mas nagpapahiling kan sa indong relasyon o kaya kung sain kita pinatuod. Kung sakali na inapod mo siya sa tunay niyang pangaran, garo baga nawawaran na kita kan sa tuyang respeto sa iya. Garo tigahalian ta na siya in koneksyon sa satuya. Kaya baga, dawa kung gaano kagabat ang anggot mo sa imong ama, daiyan malaog sa imong isipan, dawa unconsciously na apodon mo siya sa sadiri niyang pangaran. Sa Ebanghelyo ni San Mateo, si Jesus nagsabi sa disipulo na pag nagpamibi, ini pinuon niya sa pagsabi sa Aba, na ang ibig sabihon, Ama. Digdi niya tumay hiling ang sa iyang relasyon sa tuyang ama sa langit sa pagsambit niya kan tataramon na Aba. Sa ikadawang parte kan sa tuyang ebanghelyo, pinahiling ni Jesus kung ano ang sa tuyang ipapamibi sa Ama. Kaya, panagpamibi kita kan ama niya mo sa tuyang pagpadagos, ini nagsasabi sa an sa mong kakanon sa aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawado mo kami sa nagkasala sa muya. Siring man pag pinagpatawad niya mo ang nagkasala sa muya,
asin hari kami padara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Ini ang dapat nyatong ipamibi. An itao sa to ang kakanon. Bako lang ini ang literal na kakanon, kundi ang satuyang mga kaipuhan sa aldaw. Ang kaipuhan nyato ngunyan, ang satuyang mga kinagugutuman, ang bagay na kaipuhan nyato ngunyan. Maghagad man kita kan mga birtudes, kan sa iyang grasya, kan sa iyang blessing. Maghagad kita kan sa iyang dunong, pagkasabot, pagkaintindi, kusog buot, kapakumbabaan, asin kung ano-ano pa, lalong-lalo na ang kabanalan. Ang satuyang Ama sa langit ay Ama na mapagtao. Alagad totoo mananggad, na dawa dai ka panaghahagad, aram niya na ang sa imong kaipuhan. Minsan baga, nai-experiensyahan man niya tuyan sa satuyang mga sadiring Ama. Na dawa dai pa kita nagsasabi, tinatao niya na sa imo. Kaipuhan niya tong magpabibi kan satuyang mga kakanon, para maging bukas kita sa satuyang sadiri na kita bakong perpekto. Na kita may pagkukulang na dai kayang hipnuan kan satuyang sadiring kakayahan. Na kita kaipuhan nintabang sa iba, na kita dai nagsusulo sa buhay. Naigwapalan kitang Ama na masasarigan. Sunod, ang patawadon asin magpatawad. Kita naghahagad na patawadon nin huli, ta kita nakakagibo nin sala, saditman o dakula. Nin huli, ta paghiling nyato sa satuyang mga sadiri, nakakagibo kita ning sala sa iba dahil sa satuyang mga attitude. Nagaro kita ang pinakamarahay sa gabos, arogante kunbaga. Kaya kita naghahagad na patawadon, kaakid kaini ang magpatawad. Na magpahiling kita nin kapakumbabaan sa satuyang kapwa. Kung gaano kita kaarogante, dapat balusan taman ini ning mas nangungurog na kapakumbabaan. Minsan, naghahagad kita na napatawadon kita, nin huli ta may pagkukulang sa sato. Dakulon na beses na may mga tao na ma-expect sa imo nin dakulaon na bagay. Alagad, dai tugma sa kakayahan mo. Patawadon mo ako, nin huli ta inilang ako. Alagad, sa pagtaramta kaini, digdi kita nagdadakula, digdi kita nag-i-improve. Nin huli ta sa tuyang nare-recognize ang sa tuyang mga sadiri, asin igwa nin pagmaawot na maabot ang expectation kan iba. Asin hanuri, ang dai magpadara sa sugot, asin sa maraot. Ang sugot, dai man ibig sabihon na ini na tao sa to nin maraot kaagad. Nin huli ta igwa man nin marahay na sugot, good temptations o sweet temptations. Or in other words, it is called our opportunities, the good signs and warnings. But Jesus is pointing the bad temptation and sin. Pag nagpapangibig kita kan aman niya mo, aram ni Jesus na yaon lang sa palibot ang sugot. Baka ngunyan yang kataid mo, o kaya ang nakakapalibot sa imo, o kaya ika mismo. Ang nagdadaraning sugot, alagad, saro iningunyan sa marahay na patugnaran na magpursige kita sa paggibunin karahayan, asin padagos ang mag-arang sa satuyang Ama. Ang satong hinahagad na kakanon, patawadon asin magpatawad, irayo sa sugot asin kasaalan, ini itatao kan satuyang Ama sa langit. Ninhuli ta siya, pursigido na itao ang satong mga kaipuhan. Ang satong mga hinahagad, ang mga mahipno kan satuyang kakundian, ninhuli ta siya tunay na Ama. Arog kan istorya na nabanggit ni Jesus, na ang tunay na katuod, dai maisip, na dai mahabo, kung ika may hahagadon.
Dahil sa iyang pagpupursige, padagos siyang matao kan sa iyang kamot para sa ikakarahay mo. Sa ikatulong parte kan Ebanghelyo, ini nagpapahayag kung paano kita magpamibi. Ini ang dai dapat mawara. Enot ang maghagad, panduwa ang maghanap, asin ang ikatlo ang magkatok. Ask, search, and knock. Ang grasya kan mahal na Diyos, pirming yaon. Alagad dawa yaon yan, dakul na beses na daiman yan maabot sa imo. Ninhuli ta ika, daiman naghahagad. Ninhuli ta ika, daiman naghahanap, asin ninhuli ta ika, sarado. Lugod ngunyan na Domingo, sa pagsimbagtakan mga kahaputan, kung kiisay kita mahagad, kung kiisay kita mapamibi, kung ano ang satuyang ipapamibi, asin kung paano kita mapamibi. Dapat kitang magpamibi sa Ama, ang hagadon niya to ang satong kaipuhan ngunyan na aldaw, asin kaipuhan niya tong buksan ang satuyang sadiri para makakuha kita kan grasya kan mahal na Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos Amang makakamhan. Paglalangkan langit asin daga, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong yan. Pagurahanan pinangidang huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, dinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gata, asin inilubo. Dinilig sa mga galang, ang ikatulong hanggang, nabuhay liwat mali sa mga galang, suminakat sa natutukaw sa ang Diyos Amang makakamhan. Haleluman mabalik sa pagtuon, sa mga buhay asin mga ganap. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parubakin na in mga santos, sa pagpatawan nin mga kasalanan, sa pagkabuhay di manin naman, sa buhay na naging kasagpuran. Pamibi ni Banuan, si Kristo nagsabi sa ato na ang Diyos
apod niya tong ama. Kaya sa puso na paglaom daron niya to sa iya ang sa tuyang mga pangangaipo. Abihon ta kagurang nanin ninyo ga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, dani magpahayag kan pusog na pagsarig sa pagdatong kan kahadayaan kan Diyos, ang kahadayaan nin pagkamuot, katanosan asin katuninungan. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing dawa sa tahaw ning kasakitan, magpadagos kitang mamibi asin dainanggan magpadaog sa mga sugot. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing upasatuya ang kakanon na kaipuhan sa aldaw, asin ang kadakulaan nin puso na magpatawad sa satuyang mga kaiwan. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghelang, tabangan kan kagurangnan sa pagpasan kan krus nin sa indang kahilangan. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang magadan, makamansay sa labog kan kagurangnan sa iyang harong sa paraiso sagkod paman. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit noon, Ama, nagpapasalamat kami sa imo sa imati mo sa mo. Tabangi kami danay na magsarig sa imong pagkamatinaw. Asina mag-ako kami kan sa imong kabutan sa muyang buhay. O lagi Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Tindog po. Magpamibi ka matugang, tayo ng sako, sinan sa inong atang, mako manlugod ng Diyos, amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na mimibi kami, ako ang mga atang na dinudulot mi, ali sa imong pagkamatinaw, nganing ang mga urog kabanal na misteryong ini, nabagsikan sa imong grasya, magpabanal sa mo sa pamuhay-muhay mingunyan, sin magdaras sa mga kaugmahan na ding kasagkoran. O lagi Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Ang kagurangnan apa sa Indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin Itong dapat. maninigo sin dapat
matanos sin nakakaligtas, sa danay asiminsan sain. Magpasalamat kami sa imo, banal na Ama, huli sa namo tanmong aking sa Kristo, ang sa imong taramon, na ginibo mo kan gabos. Sinugo mong para ligtas, asin para tubos para sa mo, na nilaman sa pagsika ni Espiritu Santo, namundag sa Birhen, pagutob kan sa imong kabutan, asin pagtipon para sa imo, nin banal na banwaan, nagdupasya kan pinapasakitan, ganing daogo na nakadanan, pakayag ang pakabuka iliwat. Kaya kaiba kan mga aniles, asin kan mga santos, nagharubay kami kan sa imong kamarawayan, sarong tingog na nagsasabi. Magluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami. Pabanalakan ang bon, kan sa imong espiritu, tanganin para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo, kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkusyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinao sa iyang mga disipulos, nang sabi, mag-ako ka mga bos, asin magkakan ka ini, tayo niyan sa kuyang hawak, na idodolot para sa Indo. Siringman pakapamanggi, pagkuaman niya ng kalis, kasing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos, nang sabi, mag-ako ka mga bosin mag-inom ka ini, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pag-ibuhon nindo, pagrumdum sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kami nagrumdum kan sa iyang pagkakadan asin pagabukay liwat, nagadolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, sin kalis ning kaligtasan. Nagkapasalamat na pinapagkanigo mo na makatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo.
irumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakakalakop sa bilog ng kinaban. Nganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, sa mga obispo si Rolando, si kangabos na klero. Sirimang irumduman sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pakabukay liwat, sa sinanggabos na mga kadan, dangan ang kasinda, liwanag kan sa imong nalawgon. Karaki kabikabos na mimibi kami, nganing kaiba ni Santa Maria, Birhen, Ina ng Diyos, San Jose, sang esposo, kan mabanal na apostoles, ing kabos na santos, na kaitupa na kapagaya-gaya sa imo, magkani gumagin kahiraskan buhay na dahil kasagkoran, mag-umaw sin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, sin sa kaiba niya, asin niya sa iya, sa imo Diyos ang mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang kabos na kagalakan na sin kamarawayan, sa kabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukdoan ka nagkakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no ng kaugalian, ang as kita magsabi. Kami sa kabos na maraot, na mimibi kami kakurangnan, orasan sumaldaw niya mo, an kataninungan, ngani sa tabang kan sa imong pagkaherak, magindaray na talingka sa kasalan, sinmaligtas sa kabos ng kaporisawan, mantang kami nag-aalat,
kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas, na sa Yesu Kristo. Kristo nga gurangnan, ika nagsabi sa imo mga apostoles, kataninungan winawalat ko sa Indo, ang sa kong kataninungan tinata ako sa Indo. Ari pagilingaan sa mong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, sinapagkan ko na siya mapatuninong, asin magkabaronyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nakahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An kataninungan kan kaurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Peace be with you. Peace be with you. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan kasalan kan kinaban, paladan ang manginapod sa pamanggi kang kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalagma o omayan. Awak ni Kristo. Amen.
Mamibig kita, kagurangnan, nakinabang kami, kan Diyos no na sakramento, ang danay na pagrumdum, ka na pasyon, kan sa imong aki. Warasan na mimibi kami, kaning ining atang nasyaman sanang, nagtatao sa mo, sa day masabing pagkamuot, magdara sa samuyang kaligtasan, siya na nabubuhay at sinakahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Pamibi sa katulong aldaw, Nuestra Señora di Katipanan, o inang mamamuton, Virgen de la Limpia Concepcion, prataba ang kaining banwaan, ang siring nangaran, kakagmang isipon, asinta buot kaining mawalos, na podmi kang Birhen ng Katipanan, ulita kan linigtas mo kami, kay ito mga baka, amin nabot sa banwaan ini, nagnangayo-ngayo, kami sa imo, umamurayon na ina, dahil na may mangyari ay manasabing panganib. Inanyugon, inahagad mi ang pagdanay mo, ang sa imong maray na pagkabukay, sintawan mo man kami, nin malinaw, asin matuninong, na pagkakadaan, walang Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Eve, a te suspiramus, gementes et plentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, filos tuus, misericordias oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genetrix, Ut dignificiamur promissionibus Christi. oremus, omnipotens sempiterno Deus, qui gloriosa Virgenes Matris, Maria corposit animam, Odignum Filii Tui habitaculum fece mereratur, Spiritu Santo cooperante preparasti, daut cuius commemoratione letamur, eius pendere sessione, ab instandibus males, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxiliat maneris semper nobiscum. Amen.
Anak kurang nano pa sa Indo, asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod ka mo kan Diyos na makakamahan. Kanama, kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katanungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Aray na ka po sa Indo ka po. Irokyawin ng Birhen, daidang katipanan, ansipong kaakian, minatulong na panuaan puso nin sa imong mga deboto, asin palaada sa indaan sa imong pagkamuot. Itao mo sa mo an sa imong espiritu, tanganing an gabos mahaman, asin mabago an kinaban. O Diyos, huli sa liwanag kan Espiritu Santo, paliwanagon mo an puso nin gabos na binunyagan, asin itugot mo sa samo, na huli sa pasabong kan Espiritu Santong iyan, magkamit kan balaog nin kadunongan, huli ki Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Pagsulsol gabos kita, Diyos na daing katapusan, marahayon na daing sagkod, kami an parakasala na urog karaot, naglapas kan sa imong katugunan, nagsulsol asin tudok sa puso, na dainam sa laliwat. Magbabago na kami kan samuyang pagkabuhay, magkukumpisal kan gabos na sala, magpapakumbaba sa imong atubang, huli kan sa imong pagkamamumuton, asin pagkamahiherakon sa imong mga linalang. O Maria na ipinangidam, na dain na ulakitan kan kasalan na orihinal. Ipamibi mo kaming mga minadolok sa imo. Pamibi sa gabos na aldaw, gabos kita, maugayon na Diyos amanin pagkaherak, huli sa pagkamot mo sa mga tawo, binuot mo nan sa imong bugtong na aki manitawo, asin ipangidam ni Birhen Maria di Katipanan. Nagtios kan gabos na sakit, kaya ngani amang mahiherakon, nakikimaherak kami sa imo, natawan mo kami nin grasya, siring man sa imo o mahal na Jesus, akoon mulugod ining dulot mi sa imong mahal na ina, Nuestra Señora di Katipanan. Ikaman o mahal na Birhen, bot ming irokyaw sa halangkaw na tingog, na ang ngaran na ini nakakabawas kan kaanggotan nin Dios, asin nakakataong kapatawaran kan samong mga kasalan. Nagngangayo-ngayon kami sa imo, natawan mo kami kan grasya, na samong hinahagad sa novenang ini. Kung igo sa buot nin Dios sa imong kaumawan, asin sa ikakarahay nin samong kalag. Amen.
Kabtang kanistorya. Kan mga taon na 1758, 1777, 1811, 1844, 1929, asin 1970, nagbaha nin hararom, asing siring man, giraray na salbar ang mga tao, huli sa saindang pakimaherak sa mahal na birhen nin katipanan, asin siya na herak man giraray sa mga tao, huli sa tabang nin Dios. Pamibi sa ikatulong aldaw, gabos kita, o inang mamamoton, Birhen de la Limpia Concepcion, para tabang kaining banwaan, ang siring na ngara nakakaugmang isipon, asin tabuot kaming makabalos, inapod mi ikang Birhen nin katipanan, hulita kan iligtas mo kami kay itong mga baha, na uminabot sa banwaan na ini, nagngangayo-ngayo kami sa imo o maugayon na ina, na dahi na mangyari ang nasabing panganib. Hinahagad mi man na padanayon mo ang samong marhay na pagkabuhay, asin tawan mo man kami, nin malinaw asin matuninong na pagkagadan. Amen. Ave Maria, panonin grasya, an kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong puponan si Jesus. Santa Maria, Ina kang Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kang samuyang kagadanan. Amen. Nuestra Señora di Katipanan, Ipamibi mo kami. Ave Maria, panonin grasya, an kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong puponan si Jesus. Santa Maria, Ina kang Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kang samuyang kagadanan. Amen. Nuestra Señora di Katipanan, Ipamibi mo kami. Ave Maria, panonin grasya, an kagurangnan kay bamo. Paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong puponan si Jesus. Santa Maria, Ina kang Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kang samuyang kagadanan. Amen. Nuestra Señora di Katipanan, Ipamibi mo kami. huring pamibi sa gabos na aldaw, gabos kita, girumduma o maugayon na Virhen Maria, inanin katipanan, nasagkod ngunyan day panadangog, nan sa isay man na napaalaw, na sa imong pag-ampon, o huminagad kan sa imong pagtabang, pinabayaan mo. Kaya nga nita nagsasadol kami sa imo, Birhen Maria nin mga virhenes, asin ina mi man, sa atubang mo, nagngangayo-ngayo, at angani ipakita mo sa muya, ang sa imong pagkamaugayon, asin dakulang pagkamahiherakon, sa paghinanyog, pangataman sa mo, asin pagtautulos kan sa mong hinahagad. Amen. Gozos, ang satong simbag, kami sa imong kahirakan, o Birhen nin Katipanan. Kami sa imong kahirakan, o Birhen ning Katipanan. Ina niya mong paalawan na sa mo nag-ataman. Kan 1711, lumininog nin makuri, katakutan labi-labi, tawo sa banwaan na ini, guminaak itong daga, ang takot da ikawasa, kan mga tawo sa nabwa kahandalan na dakula. Kami sa imong kahirakan, o Birhen ning Katipanan. Haloy na dai nauntok itong makusog na linog, katakutan o minorog nin si mga tawo gabos. Naisipan ninda kaidto, luminuhod sa sagraryo, sa atubangan na gayo ni Jesus na sakramento. Kami sa imong kahirakan, o Birhen ning Katipanan. Gibo kan kamagurangan sindangani napaalaw, sa Birhen ina tang mahal para surog na dalisay, nangagngayo-ngayo sinda, kiinang Santa Maria, na kun mahirakan baga na anlinog iontok na. Kami sa imong kahirakan, o Birhen ning Katipanan. Sa pagngayong urog na udok sa saindang buot, tulos idtong dinangog ni Maria na maimbod. Kaya niya pinauntok idtong makusog na linog, kaugmahan di matapos nin si mga tawo gabos. Kami sa imong kahirakan, o Birhen ning Katipanan. Sa pagpapasalamat ninda, si pagtipan ginibo na, maski aking sa tulak pa, sa pagtipan kaiba na. Sa taon-taon madulot, sa Birhen kan mga limos, sa paggirumdom ng gayod, kan sa indang pagkasurog. Kami sa imong kahirakan, o Birhen ning Katipanan. Kan ining banwa aboton, sa panganib nin pandoron, ubos na si pananom, tawo daing aanihon. An Birhen mahal na ina, iyong naherak sa tuya.
inilikay ining banwa sa panganib na dakula. Kami sa imong kahirakan o birhening katipanan. Kan ining banwa abotan, kan bahang may kakusogan, si tawo takot ng marhay, ninhuli sa kararoman, inihong mahal na ina, nagdarang ugay sa tuya, ilinigtas ining banwa, kadtong makusog na baha. Kami sa imong kahirakan o birhening katipanan. Kan banwa na iniho, inabot nin mga bagyo, makusugon na totoo, takot na si mga tawo, an maheherakon na ina, iyong nagampon sa tuya, inagaw niya an banwa, kadtong piligrong dakula. Kami sa imong kahirakan o birhening katipanan. Sa banwang ining nangyari, an pagkasulong labi-labi, si katakutan makuri, nin si mga tawo digdi, an maugayon tang ina, iyong nagtabang sa tuya, ipinangalad ang daga, pag-alaman na dakula. Kami sa imong kahirakan o birhening katipanan. Kan ining banwa abotan, kaidtong tiggutom man, turotong si katinamnan, huli sa init nin saldang. An banwa pinauranan, dai kita pinabayaan, an inatang sinanglitan, ginhawa nin katinamnan. Kami sa imong kahirakan o birhening katipanan. Kan umabot an pagdiklom, kastigong urog karigon, huling nagtugaan mayon, nin Dios na sa tuyang poon. Si mga tawo takot na, kaya nakaisip sinda, umarang paampon baga, kan sa tong mahal na ina. Kami sa imong kahirakan o birhening katipanan. Ining banwa kaibaman, kan nasabing kadikluman, uranin gapo asin baybay, abo sagkod kalayo man, an marahayon tang ina, an nangataman sa tuya, pinaliwanagan ng banwa sa herak niyang dakula. Kami sa imong kahirakan o birhening katipanan. Ining banwa kan abotan, kaitong mga kahilangan, dakul si mga nagadan, takot na si katawohan, an mabansayon tang ina, day sa to nagpabaya, an kasakitan pinara, nagtuninong ining banwa. Kami sa imong kahirakan o birhening katipanan. An nag-aging duwang gyera, nakalikay ining banwa, ninhuli sa tabang niya, an gabos na ginhawa, kaya dita malingawan, na arangon pamibion, nganing sa tong itaoman, an biyayang karahayan. Kami sa imong kahirakan o birhening katipanan. Sa linog na makusogon, ining banwaan agawon, sa giraray rinurumdom, katipanan kan panahon, an nakapanugaan, inuotob na giraray, suruga kami nin marahay, kami man mapamuraway, na samo nag-ataman. Kami sa imong kahirakan o birhening katipanan. Inanyamong paalawan, na samo nag-ataman. Antipona, pinaurog karahay o Maria na nangidam kan kahorohalang kawing akin nin Diyos na kagurangnan, urog karahay sa gabos na mga babae sa ibabaw nin daga, ikaan kamarawayan nin Jerusalem, ikaan kaugmahan nin Israel, ikaan kaumawan nin samuyang banwaan. Huring pamibi, o Diyos, sa malinigon na pagpangidam sa mahal na Birhen nin Katipanan, inandaman mo nin maninigong erokon an sa imong aki. Iniligtas mo siya sa anuman na dikta, huli sa pagkagadanan sa imo man sanang aki. Nakikimahera kami na sa tabang niya, malinig kaming makaabot sa imo. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki. Nakaibamong nabubuhay asi nagahada. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pagbabago nin pagtipan. Gabos kita, Ama niya mo sa langit, ikaan sa muyang Diyos, kami an sa imong banwaan, nagmimidbid asi nagtutubod sa imo, bilang sarong Diyos na makakamhan, kagibo nin langit asin daga, asin kay Jesucristo na sa imong bugtong na aki, nahuli sa pagtubos sa muya, nanitawo, ipinangaki ni Birhen Maria, nagadan, nabuhay liwat, asin suminakat sa langit. Siring man, nagtutubod kami sa Espiritu Santo, nakagurang na nakagtaonin buhay sa simbahan na saro, banal, katoliko asin apostoliko. Ama, uya kami ngunyan, bilang sarong banwaan na sa imong pinili, sa atubang kan mahal na Santisimo Sakramento, asin ladawan ni Inang Katipanan, sa mong ginigiromdom asin binabago, itong pakikipagtipan kan sa mong kamagurangan, kan Hulyo 28, 1711. Kaya Ama, kami nanunugangon yan, na ipagsasaysay niya mo sa samong mga kapag-arakian,
Ang istoryang nangyari kay itong taon 1711, kan sa imong ipahiling ang sa imong dakulang pagkamuot asin pagkaherak sa samo. Na sa muyang pagpipiestahan taon-taon si Inang Katipanan sa paagi nin pasasalamat sa banal na Eucharistia sa paghinapos kan bulan na Hulyo. Na magaatang kami nin limos asin pinagba, tanda nin samong pagpasalamat kan sa imong ugay sa samo, asin pagmalasakit kan pangaipo nin simbahan, siring man kan pagpaswag na pagtubod na Kristiyano. Asin sa samong pakikipagtipan sa imong unyan, liwat na sinasakop, asin iniiban na nyamo, ang samong mga kapag-arakian, asin itong mga maabot pa sa banwaan na ini, siring sa ginibo kan samong kamagurangan, kan mga nakaaging taon. Samong ipinapamibi, asin ipinapakimaherak, na inilugod maging banal na tradisyon sa banwaan ni Nabwa, papagdanayon lugod ini para sa kabanalan nin gabos, asin sa imong kamarawayan, ngunyan asin sagkot paman. Amen. Matindugan gabos para sa pag-awit kan himno ki Inang Katipanan. Irukyaw Inang Birhen, na Inang Katipanan, ansimong kaakian, minadulog na parang makawiwiling ina, banbanwaan ninabwa. Suruga kami bayan, iligtas sa orasan. Birhen Maria, Birhen Maria sa mong ina, bendisyonin kami bayan. Birhen Maria, Birhen Maria sa mong ina, bendisyonin kami bayan. Ampunaan banwaan, nasimong namumutan, warasing karahayan, na magkaminuotan, sa mong kagurangnan, si Jesus sa mong dugang, siya man makipagtipan, na kami hakimuman. Birhen Maria, Birhen Maria sa mong ina, bendisyonin kami bayan. Birhen Maria, Birhen Maria sa mong ina, bendisyonin kami bayan. Di niya mo malingawan, o Inang Katipanan, mga ugay na kamtan, kan sa imong banwaan. Salamat Inang Birhen, ta ikaw marahayon, kung kay to sagkot ngunyan, Ina kang Katipanan. Birhen Maria, Birhen Maria
sa mong ina. Bendisyoni kami baya, Beren Maria sa mong ina. Bendisyoni kami baya. Viva la Virgen! Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Diyos Marina, haga po sa Indogabos.